Banjo, Claude McKay. Lui aussi était séduit par la magie de la Méditerranée, éclaboussé par l'écume de sa séduction. Aucune des mers qu'il avait traversées ne lui ressemblait. Il se souvenait toujours de la mer des Caraïbes, la première eau salée dans laquelle il avait trempé son corps bronzé de jeune garçon. Mais son charme, fait de rêves, d'alizés et de fraîcheur, ne pouvait se comparer à ce magnifique bassin d'eau bleue, continuellement brassé par le commerce de tous les continents. Il adorait les quais. Si l'aspect de la ville elle-même était dur et sévère, les quais offraient un intérêt inépuisable. Là, chaque jour, il pouvait rencontrer un prolétariat pittoresque venu des eaux lointaines dont les noms enflammaient son esprit d'aventure. Mer des Caraïbes, golfe de Guinée, golfe Persique, golfe du Bengale, mer de Chine, archipel indien. Et toutes ces odeurs de nourriture terrestre qui se mêlaient sur les docks. Blé du Canada, riz de l'Inde, caoutchouc du Congo, thé de la Chine, sucre brun de Cuba, banane de Guinée, bois du Soudan, café du Brésil, peau d'Argentine, huile de palme du Nigeria, piment de la Jamaïque, laine d'Australie, orange d'Espagne et de Jérusalem. Dans l'entassement des caisses, des sacs, des tonneaux, dont certains laissaient échapper une partie de leur contenu, reposait dans la senteur chaude de leurs parfums généreux, la moisson splendide de tous les pays du monde. Barriques, sacs, caisses portant d'un pays à l'autre les cueillettes primitives faites par la main de l'homme. Corps ruisselant de sueur des noirs nus sous le soleil équatorial, suivant une piste de caravane à travers la brousse séculaire, portant sans le secours des mains des fardeaux en équilibre sur leurs têtes crépues, solides et endurcies aux charges. Hommes bruns à moitié nus, des paniers sur le dos, courbés au ras des vieux labours sous le soleil des tropiques. Créatures éternelles de la terre chaude, la creusant, lui arrachant des nourritures exotiques sous le fouet et la terreur, pour nourrir le monde occidental. Barriques, sacs, caisses, plein des merveilleux dons de la vie. Ray aimait la vie des docks plus que la vie maritime. Il n'avait jamais pu apprendre à aimer la haute mer. Une fois à bord, il se sentait toujours prisonnier malgré lui, au milieu de prisonniers lancés dans une routine pleine de dangers au-dessus des profondeurs abyssales. Il ne connaissait pas de marin qui aimât vraiment le grand large. Il avait rencontré des gars qui pouvaient s'attacher à un vieux cargo comme un homme s'éprend d'une femme. Presque tous les matelots de couleur qu'il connaissait appelaient leur bateau « ma vieille gonzesse ». Le véritable attrait de la mer se trouvait au-delà du voyage, dans le port d'escale. Et de tous les grands ports, aucun ne fascinait les marins autant que Marseille, avec sa beauté cruelle.